ilallahi aqallukum tu'man wa akhaffukum badana." Dhinèng palèng èkacintana bâ'na kabbhi, ilallah mongghu Allah, aqallukum, panèka palèng sakonè'na dhibi'na kabbhi tu'man dhâri ara ngakanna, wa akhaffukum bân palèng korossa dhibi'na kabbhi badanan dhâri ara bhâdhân. Farra' bin Abdas dhaifun. Hadis nèka hadis dhaif. Secara pemahaman, oh, mon orèng lempo berarti ta' bhâghus. Sayyidina Ali lempo. Imam Syafi'i ka'dinto lempo, bhâdhânna lempo. Sayyidina Ali ka'dinto bâk pandâ' ta', bâk pandâ', semma'an ka pandâ' Sayyidina Ali. Jhânggu' kekang. Napa maksodda? Ka'dinto èjellassaghi bahwasanya akhaffukum badanan ka'dinto mènangka ta'lil. Sè palèng èkasennengngè bi' orèng ka'dinto Allah, orèng ka'dinto manabi adhâ'âr ta' bânnya'. Dâ' remma sè èkoca' ta' bânnya', èngghi sè èdhâbuwâghi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa in kana la budda atau la mahalata. Mon la ta' bisa polè, thuluthun dhing dhâ'ârân, thuluthun dhing aèng, thuluthun dhing nafas. Ka'dinto èkoca'aghi aqallukum ta'man. Haitsu yuqimna salbahu. Luqaimatun, luqaimatun. Napa? Dhâ'ârân ompa'an-ompa'an sè bisa masehat orèng ka'dinto cokop, bânnè makennyang. Masehat orèng. Yuqimna sulbahu. Luqaimat sè bisa majâgâ dâ' ka tolang ghârdhungnga orèng ka'dinto, yakni sehat. Adapun akhaffukum badanan, maka nèka èjellassaghi neng è ka'dinto, auqa'ahu mauqi'at ta'lil lima qablahu. Nèka kèng èghâbây alasan. Fa inna man qalla akluhu khaffa badanuhu, wa man khaffa badanuhu nasyata lil ibadah, wal ibadah ta'thiru fi tanwiril batin. Dhâddhi bânnè masalah lempona, tapè sè anarèk alasan arapa mon palèng sennengnga, èkasennengngè bi' orèng-orèng sè sakonè' dhâ'âr, polana koros. Mon koros, semangat ibadah. Mungkin lempo semangat ibadah, dhâddhi bânnè lempona. Abâlina dâ' ka Ghustè Allah sè èkamaksod. Ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsik. Nèka termasuk min jawami'il kalim. Utitu jawami'al kalim, dhâbuna Rasulullah. Napa jawami'al kalim? Kalimat sakonè' tapè bânnya' bân tèngghi ma'nana. Ahibba, cinta abâ'. Mè' ta' baca ahabbu. Nèka ahabbu ka'dissa' af'alut tafdhil. Nèka ahibba fi'il amar. Ghellâ' èbaca ahabba fi'il madhi. Ahibba. Cinta abâ'na, kan fi'il amar. Linnasi sennengnga, atau masennengnga sampèyan linnasi ka andi' manossa, ma dâ' bhârâng tuhibbu sè senneng sampèyan linafsika ka andi' abâ'na sampèyan. Ka'dinto, sakabbhiyânna sè èkasennengngè bi' sampèyan bâgi ka orèng. Mon sampèyan terro èkasennengngè orèng, napa sè èkasennengngè sampèyan bâgi dâ' ka orèng. Yakni, an tu'amilahum bima tuhibbu ay yu'amiluka bih. Sampèyan bertransaksi apolong bân orèng, akadhi sampèyan terro èkapolong bi' orèng. Mon sampèyan neng-enneng bi' orèng terro èsemma'na, sampèyan masemma'. Sa'-biyasana orèng. Mon orèng parappa'na, "Engko' ta' langkong parappa'na." Iyâ, jhâ' entar. Dhâddhi sa'-biyasana orèng nèka dâ'-padâ. Bâdâ orèng biyasana ghâmpang acarèta orèng laèn. "Ah, lu jhughâ mon tang kanca sèttong jhughâ ta'." Nèka orèng nèka sè èkacarèta nèka ngoca' neng pèkkèran, "Lagi engko' mon parappa'na bâdâ è dissa' engko' tako' èkakandhâng ajâ kèya." Orèng akadhi ka'dinto akhèrra èondhuri orèng. Lo' kèra èkasennengngè bi' orèng. Dhâddhi, "Ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsik." Akhèrra koca' lafal sakonè' praktek lanjhâng min jawami'il kalim. Ta' kha Bukhari dalam kitab Tarikh, Ain, bân seterusnya. Abu Ya'la, Tabrani, Kaf, Hakim, Baihaqi, an Yazid ibn Usaid, sahihun. Ahbib habibaka haunan ma, asa an yakuna baghidaka yauman ma. Wa abghid baghidaka haunan ma, asa an yakuna habibaka yauman ma. Nèka termasuk jawami'ul kalim, ya. Cinta'a sampèyan habibaka dâ' orèng sè èkasennengngè sampèyan. Haunan ma, kalabân dheng-seddheng. Ma litangkir. Asa an yakuna, mè' kodhu bâdâ sapa habib, baghidaka panèka sè èkabâji'i sampèyan yauman ma neng è sèttong arè. Cintai sekadarnya saja, jhâ' pas kabbhiyâghi. Sakonco engkotter. Talèbât ko' jhâ' cintana. Tao-tao din budina ternyata berubah. Sakè' hatina, ancor katè atè, patah atè. Ngoca' sakitnya di sini. Padahal Rasulullah pon, "Ahbib habibaka haunan ma, asa ayyakuna baghidaka yauman ma, wa abghid baghidaka haunan ma." Bân bâji'a sampèyan. Baghidaka dâ' orèng sè èkabâji'i sampèyan, haunan ma kalabân dhâng-seddheng, asa ayyakuna mè'-amè' kodhu bâdâ pasèra baghid, habibaka panèka orèng sè èkasenneng sampèyan. Yauman ma, jhâ' bi-talebbi maksudnya. Jhâ' bi-talebbi bânnè èsoro jhâ' cinta. Kèng jhâ' bi-talebbi sampè' èlang kasadaran napa bânnè samacemma. Pas bit-abit, setelah ada sesuatu, aku bunuh diri. Na'udzubillah. Ta, ha, ba, an Abi Hurairah, ta, ba, an Ibni Umar wa Ibni Amrin, qa, taf fil ifrad, ain dzal, Ibnu Adi, ha, ba, Baihaqi, an Aliin, kha, dzal, ha, ba, an Aliin mauqufan. Hadis, hadis hasan. Terakhir, Allah, tempat terakhir. Ahibbullaha lima yaghzukum bihi min ni'amih. Cinta abâ'ân kabbhi Allah dâ' ka Allah, wajib. Hokomma wajib. Lima karna bhârâng yaghzukum sè aberri' dhâ'ârân Allah kum dâ' ka dhimmi kabbhi bihi kalabân emma, atau yaghzukum sè aparèng, arè' berri' kanè'matan pasal Allah kum dâ' dhimmi kabbhi bihi kalabân emma. Napa èberri' sehat, èberri' kalambhi, èberri' kakanan, èberri' nèka bân samacemma. Yaghzu sè maksod nèka aparèng. Min, buktèna yaghzu bi ma'na aparèng, min ni'amihi, dâri bânnya'-bânnya' nè'mat Allah. Sakabbhiyânna nè'mat Allah. Cintai Allah. Sampèyan ta' anu, palèng enten cintai, wajib cinta dâ' Ghustè Allah. Kaulâ bân panjhennengngan wajib tako' dâ' Ghustè Allah, wajib cinta dâ' Ghustè Allah. Dâ' remma cinta tako'? Segghut bâdâ pertanyaan dâ' ka Syekh Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti. Dâ' remma bâdâ orèng cinta tako'? Adâ' sè lebbi èkatako' ètèmbhâng orèng sè cinta. Orèng sè cinta palèng tako', tako' ècampolèyaghi. Orèng cinta nè palèng tako' jangan-jangan bertepuk sebelah tangan. Tako' ècampolèyaghi. Dhâddhi cinta ka'dinto anyebbhâbbhâghi rasa tako'. Dâri ka'dinto cinta dâ' Ghustè Allah. Carana kaangghuy cinta dâ' Ghustè Allah. Pintu cinta ka'dinto, imma bil jamal, wa imma bil kamal, wa imma bil ihsan. Cè' ghântengnga rè, jatuh cinta. Masya Allah, samporna orèng rè akhlak. Orèngnga jhubâ', jatuh cinta ghi. Masya Allah, engko' molaè odi' neng è pondhuk èkèrèm metto' bi' arèya. Jatuh cinta bil ihsan. "Wa ajmalu minka lam tara qattu ainun." Mon kaulâ panjhennengngan mastè cinta Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ta' cinta Kanjeng Nabi, kèng ta' tao sèra Kanjeng Nabi. Apa pertolongan Ghustè Kanjeng Nabi? Ta' onèng pasèra ajunan Kanjeng Nabi, dâ' remma ghântengnga Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' onèng dâ' remma Kanjeng Nabi, dâ' remma kamalla Ghustè Kanjeng Nabi. Kamalul insaniyah, la, bânnè kamal al-rabbaniyah. Mon ka Ghustè Kanjeng Nabi kaulâ bân panjhennengngan la kodhu cinta. "La yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min walidihi waladihi wan nasi ajma'in." Apalagi dâ' Ghustè Allah. Cinta dâ' Ghustè Allah, sèttong carana. Karena sombher sadhâjâ dâ' Ghustè Allah, rabtun ni'mah bil mun'im. Dhâbuna Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Sakabbhiyânna sè dâpa' ka sampèyan kèngè'è nèka dâri Ghustè Allah. Sakabbhiyânna nè'mat sè dâpa', bisa nyabâ, bisa nèka, dâri Ghustè Allah. Maka kanan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yadzkurullaha fi kulli ahyani, dalam setiap, bahkan nalèkana beliau ka'dinto nekkanè hajat, dhâbuna ulama. Yadzkurullah. Walaupun ta' bil lisan, bil qalb. Todus. Pallastarè, langsung adhâbu, "Ghufranak." Pan marè, nekkanè hajat, ghufran, nyo'on sapora. Tako' è bâktona. Orèng nya'-bânnya'. Dhâbuna è dâlem syarana kitab, è dâlem Jami' At-Tirmidzi, dalam kitab Tirmidzi, Hadis ka'dinto atau Sunan Abi Daud. Hadis kan du'a marèna nekkanè hajat itu bâdâ ghufranak atau Allah, a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith, ghufranak pan marèna. Ghufranak. Apa mè' mènta sapora? Karena sè bânnya' orèng mon la kong-nèngkong pas nyambi aroko', èkaloppaè otang. Lo' tao jhung nè'mat cè' rajâna. Mè' koca' nè'mat cè' rajâna. Entar-kantar ngocol nèka. Bâdâ orèng kaulâ andi' sapopo. Ka'dinto sakè'. Kakè mon ta' bisa kento' sampè' kol 5 operasi. Ayo berri' kakanan, berri' anu, berri' aèng, mesti terro akento'. Akento', ah. Kento' ternyata bisa 10 juta mon ta' akento'. Alè'-palè' manossa mon ta' bisa akento'. Kèng ta' toman enga' jhâ' nè'mat cè' rajâna. Sè ètemmo jhâ' nè'mat rajâ, pas laghi' tabu' lo' bisa akento'. Mon parpa akento'. Shh. Oh. Nah, wahai bagi ka tatangghâna, ya, Cong. Ghufranak. Ghufranak. Sabiyasa ka'dinto orèng loppa. Maka carana rabtun ni'ma bil mun'im. Carana rabtun ni'ma bil mun'im, kèngèng malolo dâri Ghustè Allah, mon terro enga' malolo dâri Ghustè Allah, sakabbhiyânna kalakowan èyessè'è kalabân dzikir. Congngo' sampèyan è dâlem kètab Adzkar, bân laèn samacem. Rasulullah è dâlem sakabbhiyânna, ngangghuy kalambhi anyar, mokka' kalambhi, ngangghuy kalambhi, kalambhi anyar laèn, ngènom susu, dhâ'âr susu, dhâ'âr nasè' bân laèn, bâdâ du'ana kabbhi. Sampè' Sayyidina Bilal bingung. "Ya Rasulullah, inni la ahfadhu dandanak." Dhân kaulâ lo' bisa hafal dandana. Napa dandana? Sèttong maca nèka, sèttong maca nèka, sèttong maca nèka. Ta' kowat dhân kaulâ. Anapa ya Sayyidina Bilal? Sayyidina Bilal bânnè rèng Arab. Bânnè rèng Arab. Beliau rèng Habsyi. Orèng Ethiopia. Dhân kaulâ sakabbhiyânna du'ana padâ, Rasulullah. Dâri marè ngakan, marè nèka, marè nèka, sakabbhiyânna du'ana padâ. Napa dhâbu Rasulullah? Iyâ, ghu ta' jiyâ bi' sèngko' sè èkalako, kèng lafal la lafal laèn. Asokkor dâ' Ghustè Allah, maca tasbih, lakal hamdu ya Allah, subhanaka, Allahu Akbar, antal Akbar ya Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa anta. Iyâ, la kaiyâ sè èsebbhut sè lè'-palè'. Ya Rabbi ighfirli wa tub alayya ghufranaka. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Allahumma ahsin wajhi. Apa, iyâ la kabbhi nèka kabbhi dâ' ka Ghustè Allah. Maksudnya intina dâ' ka Allah kabbhi. Intina. La a'rifu dandanaka. Wa ahibbuni li hubbillah. Bân cinta bân kabbhi nè dâ' sèngko' karna cinta ka Allah. Mon bân cinta ka Allah, ta' mungkin ta' cinta Nabi Muhammad. Karna parènta. "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Ah, nèka hadis. Hadis sahih la. "Wa ahibbu," bân cinta bân kabbhi, "ahla baiti." Dâ' ka ahli roma sèngko', keluarga sèngko', "li hubbi," karna cinta dâ' sèngko'. Cinta dâ' Nabi Muhammad wajib. Cinta dâ' Ahlul Bait wajib. Palaèn Ahlul Bait. Palaèn. Hadis, hadis sahih. Ta Imam Tirmidzi, kaf Imam Hakim, an Ibni Abbas, sahihun. Kaulâ bân panjhennengngan manossa. Andi' bâji' dâ' ka manossa laèn, kongang. Ta' senneng dâ' ka pendapatta orèng laèn, kongang. Kèng mon Ahlul Bait jhâ' sampè' bâji'. Bhidhâ pendapat, ta' napa bhidhâ pendapat. Ciom astana. Jhâ' sampè' ta' ngoca'. Fitna sè bâdâ neng Indonesia nèka bânnya' anarèk kaangghuy bâji' dâ' ka Ahlul Baitin Nabi. Na'udzubillah. Na'udzubillah. Ya, ya. Bahkan, dhâbuna ghuru tan kaulâ. Dhâbuna Ra Mahfud. Pira? Torè kènèserrè Ahlul Bait. Jhâ' sampè' Ahlul Bait anerrangngaghi hadis Ahlul Bait dhibi', nèser. Maksudnya, iku cokop kita padâpa' kabbhi bahwa keutamaan Ahlul Bait itu sorè è dâlem hadis-hadis sahih. Jelas, no, la ta' bisa pèlèyan Allah sè amèlè dâ' ka mereka kaangghuy dhâddhi Ahlul Baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sala pateppa', lopot pabhendher. Ta' sesuai kalabân ajhârân, kabâlâ, sopan, laèn. Bâji' laèn, apalagi sampè' suami, suami, naudzubillah. Kaulâ panjhennengngan wajib cinta dâ' ka Ahlul Baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahlul Baitin Nabi. Hadis. "Ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan, kitabullah wa sunnati," ka'dinto lo' lebbi kowat ètèmbhâng "Kitabullah wa itrati ahlu baiti." Lebbi sahih ka'dinto. "Taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan." Nomor sèttong, kitabullah, jelas Al-Qur'an. Nomor dua, ahlu baiti, itrati ahlu baiti. Tang keluarga. Kata dhâbuna ulama, tandhâ dâri hadis ka'dinto. Mon kaulâ panjhennengngan bâdâ neng è jalurra perbedaan ulama sè bânnya' congngo', palèng bânnya' ahlu baiti kamma. Alhamdulillah, kaulâ panjhennengngan parappa'na neng è posisi palèng bânnya' ahlu bait. Ahlu bait samangkèn akidah, nga' kaulâ panjhennengngan. Nga' bânnya'. Sè Wahabi palèng kasorang, kedua, kasorang. Syiah bânnya' bânnè ahlu bait, bânnè. Ulama-ulama dâri Sayyid Muhammad, oh, santrèn dâri habaib neng Yaman kabbhi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mandhâr terros jhâgâ, mandhâr bi barakatih. Bijahin Nabi wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sirri asraril Fatihah.